Hé, hondilla búl, hondilla no, tuáñra bifodor hotá hoó de. Ar kina no dor hoó de no thiañ. Ina no dor, ar thiañ, ar mora dor, ar cún thiañ dor, zodi kena dor. Tuáñra no dor, de hítarar bada no. Age to tarar bada no, tóile tuáñra ar hotá hoó de kena dor. Mukla no hoito hoito. Etolla hoó de tuáñra kina, tuáñr gobare ar hotá hoó de, ar gobare no. Ar de zar hobar tara hoó de, ar hín bái ar no. Ar di bái asé. Mar feçor bái asé, iya, ar mahi tarar hotá nai. Ar thiañ boijjé de hín bóle, tóile ar tin bóle no, no don, híte tara bóle zai ar bóle, héçe tara fare bóle. Ar kina no dor, héndilla hoi fare. Tui hoiyós de hondilla, héçe mui tóile no zaim ar. Ar no zaile to no dor, ar cúnai fare, za, zok no dor, hín ane buzi. Tui cúnala sai ar den tóile. To mo cúna no lo niki mo? To cúna thaim mota baile lobi de. Thaim mota baile to ar thiañ dor zodi hín kena obo? To thiañ dibile to oibo. To dibile to hole ar tui thiañ iya lage no nai. Salam alaikum. Babu, ei molla morge ki add gor, sai molla morge ki add gor, muti bet kena de. To tara no der bóli, tara dene no de saibar lai. Añí zai bade dene no de, añí saiyum de. Tara no der hoó de no thiañ. Ar kina no der, ar kina no der, ar kina no der, to ar kina hobor di nati. E futu, asal mari me kona. Ói, héndilla añáttu anu hobor diri. Ói, híba zaibo bóle. Toi zaile goi, mane ki, añáttu tarare zanai diri, dur hobor diri, ar kessú. Ói, hobor do. Ói, fura giyé. Dur hobor diri. Ói, tottú zaile mone hoile zai faribi. Tottú añí agoré to hoi fari. To añár gine cúna no dor hoó de no ni. To añár gine ore kol di añí, añár hal udina thiañ dibar hotá. More óile mor muúntu gom gorábi, amor tour ure gom gorábi. Di fotor hotá kiyólla hoós? Hétolla hoó diri. Di fotor hone hoó? Hone hoó babicó? To cúnale na bada, añár thiañ loi ki bada?